Ngizolibonga, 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 ngizolibonga elakho igama, elakho. Ngizolibonga, ngizolibonga, ngizolibonga. Igama lakho igama. Please read for us egameni likaJesu. Verse number 49, Luke chapter 12, verse number 49, egameni likaJesu. This is a familiar verse that we know, egameni likaJesu. So please read for us egameni likaJesu. Ncwadi kaLuka chapter 12 verse 49. Yes. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Ize ukuzonjani, bathandekayo? Ukuphonsa umlilo. Kule mesibambe nje namhlanje egameni likaJesu ukuthi phonsa ini, bathandekayo? Phonsa umlilo. Haleluya, bathandekayo. I'm praying the Lord ukuthi uNkulunkulu angisize egameni likaJesu. Singabe deep in terms of the scripture egameni likaJesu, the background of the scripture. I'm trying just to lay a foundation on it egameni. Yes. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Ngize ukuzophonsa ini, bathandekayo? Umlilo. Oh, maye kuhle, Nkosi yami. Ukuphonsa ini, bathandekayo? Umlilo. Uthi uze ukuzophonsa ini, bathandekayo? Umlilo. Umlilo. Haleluya. Yes, sis. Bengifunisisa kangakanani ukuba ngase sewakhelwe. Bengifisa ukuthi ngabe already uyayizwa le ndaba, bathandekayo. Uthe ngizohlisa umlilo, but kube kuyangaye ngabe lo mlilo already ali, bathandekayo, ngabe lo mlilo unjani? Hey, Nkosi yami, ngafaka igama elibabawo ukuthi ngabe seyavutha. Haleluya, bathandekayo. Haleluya, bathandekayo. So bengicela ukufundisa, asithandazela, sibongele ize egameni likaJesu. Please pray for us, sir. Baba, lizwi lakho eli lihluba amahlathi aseKadesh, lizuzisa amaxhamakazi, liyabopha, liyakhulula. Thetha ke ngalo, Baba, silalele egameni likaYesu waseNazaretha. Hlala ke, Moya Ingcwele, ezwini lakho, in Jesus' name, amen. Hallelujah, bathandekayo. Please read for us egameni likaJesu. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. I have came to what? To set fire on what? On earth. Yes. Bengifunisisa kangakanani ukuba ngabe sewakhelwe. Ngabe sekunjani, bathandekayo? Sewakhelwe. Jesus continue speaking. "I came to bring fire to the world, and I wish it were already burning." Verse number 50. Please read from. Kepha nginombhaphathizo engiza kubhaphathizwa ngawo. Kunombhaphatiso anjani, bathandekayo? Ezobhaphathizwa. Ezobhaphatiswa kanjani, bathandekayo? Ngawo. Cala. So I mean, there's a burden anayo uJesu Kristu okumele ukuthi adlule kuyo kuqala egameni likaJesu. Ale, bathandekayo. So meaning, in other words, you may sit down, sis, egameni likaJesu. Hallelujah. You may sit down. So meaning, in other words, what we must know here ukuthi uNkulunkulu uJesu ukhuluma indaba ukuthi uzele uzenjani, bathandekayo? Uzophonsa umlilo. Haleluya, bathandekayo. And isifiso sakhe ukuthi ngabe already this fire sokhona. Haleluya, bathandekayo. So meaning, in other words, Jesus was not worried about inkuni. Haleluya, bathandekayo. The problem kwawukuthi umlilo awukaqali. Haleluya, bathandekayo. Understand ukuthi, bathandekayo, ukuthi uJesu wayekade angenayo inkinga ngeinkuni, wayekade abona ukuthi izinkuni zikhona. But the problem, there is no fire. Haleluya bathandekayo. Because bathandekayo kuyi-problem ukuthi singaba bazalwane sibe khona enkonzweni kodwa bese siyabanda. Hey Nkosi yami. Haleluya bathandekayo. Ngoba bathandekayo asisindiselwanga ukuzokhonza uNkulunkulu ngomoya obandako. Kodwa lokhu uJesu akufela kungamandla wokuthi wena ukwazi ukunqoba nokuthi wena ukwazi ukungena la kungangenwa khona. Come on now. Ayibathandekayo. Because uthi ngizele ukuzoletha umlilo. And lona mlilo akusiwona umlilo nje ozowenza abantu bathandeke. Ayibathandekayo. Kodwa this is a fire that will bring separation. This is the fire ozoletha ukuhlukaniswa kwabantu. Abathandekayo. So meaning in other words, there must be a difference between usisi osindisiwe nosisi ongasindiswanga. Asikwazi ukuthi sihambe babe khona kodwa befana. Ekubeni khona indawo lokungena kiyo, yena angangeni kiyo. Abathandekayo. Because when you come to God, we are meant to be different. Noma you are meant to be ube transformed because of the area ongene kiyo. Abathandekayo. Awutshela umzala ukuthi makhi kunomlilo. Ingabe awuzwa na? Abathandekayo. Because uJesu uthi ngizele ukuzoletha umlilo, ukuzophosa umlilo. So meaning in other words, this fire izothathwa ngabantu abawubonako. Kodwa bangawuboni umlilo angeke ubasebenzele. Abangenalihlo angeke ubasebenzele. Abangenanhliziyo angeke basebenzele. Abangenakholwa angeke basebenzele. Because there is fire. Kunomlilo ovela emazulwini. Kunomlilo ovela emazulwini. Lithi iBhayibheli u-Elijah wawubiza lona mlilo washisa yonke i-altar because it's a consuming fire. Sizokhuluma ngalo mlilo loya. Lona mlilo loya oshusha isukela. Leyo mlilo loya ovula impumputha amehlo. Leyo mlilo loyo othi na uhlangana nawo ukuphinda kwakho for so many years kuyastopha. Because Jesus has come to do what, bathandekayo? To set fire. Meaning when we are Christians, we are not supposed to sound, ukuthi si remain sibe cold while there is fire. Hayi bathandekayo. Because Jesus has come to do what, bathandekayo? To set us on fire. To set us on fire. Hallelujah. To do what, bathandekayo? To set us on fire. Ngoba kubalulekile bathandekayo ukuthi singabazalwane siyazi intando kaNkuluNkulu and as abazalwane siyazi purpose kaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuhlangana nathi kodwa kungabi nenguquko. Alibathandekayo. Hamba buza uMoses, iBhayibheli uMoses wahlangana noJehova wathi ulusile wabona isihlahla esivuthako. Lithi iBhayibheli inhliziyo yakhe yalangazelela ukusibona ukuthi kungani lesihlahla lesi sivutha kodwa singapheli. Alibathandekayo. So lithi iBhayibheli wabese uyasondela because those that will catch fire abazalwane abalangazelela indlu kaJehova. Uthi Jehova mina nendlu yami. Awu Joshua uthi mina nendlu yami. Awu Joshua konke solo sihamba nawo. Ushiya kanjani manje sokuthi wena nendlu yami? Ekubeni bathi wena silinde. Awu Joshua understand into eyodwa ukuthi kunendawo la kumele ungene uwedwa. La kungamelanga ukuthi ungene abanye abantu. Kube indaba yakho namaZulu. Kube indaba yakho nemfihlakalo. Kube nendaba yakho nobizo lwakho. Ngoba amaZulu akasibizanga sonke kodwa bize wena uwedwa. Imfihlakalo amaZulu ayibeke kuwe akekho yaziko ngaphandle kwakho. And the fire Jesus is coming to bring. Ukuthi God wants us ukuthi abantu abasha bavuke ba-understand ukuthi ngisindisiwe kunendawo la ngangeni khona ngisindisiwe kunezinto engazi-entertain because I carry fire. Carry fire. Carry fire as a young person. Carry fire. I have come to set fire upon the world. Alibathandekayo. Because uJesu uzele ukuzovuthisa amalangabi. Hey, God is calling us. uNkulunkulu raise a generation, a generation that won't sit down, but a generation that will stand. Yebathandeka, ibandla lahlaselwe South Africa, kodwa amabandla athulile. Bathandekayo, ibandla njani bathandekayo liyahlaselwa, kodwa ibandla njani bathandekayo lithule. The same church that needs ukuthi libe yilo elisetha ama-laws ukuthi, "Minister, you can't do that. Minister, you can't act like that." The same church now, they are against the Lord. But if you don't have fire, we are going down. That's what we need. We need the fire of God so that we can enter la kuvalwe khona, bathi akukaze kwangena umuntu. Siyazi kini akekho owayenza lento, but you know ukuthi greater is he, mukhulu ongakimi kunaloyo osezweni. That's why I have come. That's the generation God is want to raise. That's the generation God is looking for. Hale bathandekayo, he says here ukuthi kube bekuya ngami ngabe already there is fire. Hale bathandekayo, so many, it's a problem bathandekayo kusihlale silibandla because God has subsystems, the offices, the gifts asinikeze wona is for them, for ukuthi sikwazi ukuthi we can carry the power of God, we can preach the good news of God, singakwazi ukuqhuba ivangeli likaNkulunkulu. With what, bathandekayo? With the fire that is given to us. Hallelujah. Then Jesus says in verse number 15, "This is the kind of baptism that I must suffer through and feel very trouble until it is finished." Jesus was talking about the cross, telling them about the cross. Ukuthi naye njengoba la uzele nge-assignment yakhe. So meaning each and every believer must know i-assignment yakhe, ukuthi uzeleni la emhlabeni. Because the day you do the purpose of God, you do the assignment kaNkulunkulu, uNkulunkulu akubizele yona, that's when you have fulfilled indaba yokuphila. Kunabantu abantu bathi, "Ngiphilile, ngiphilile indima yami," kodwa emazwini solo kuyabheka ukuthi awukaze wayidlala indima yakho uNkulunkulu akubizele yona. Bathandekayo, abanye uNkulunkulu babizele ukwakha abantu, but abakwazi ukwakha, yibo ababhidlizakho. Abanye kwabizele ukuthi bakwazi ukunesa, kodwa yibona abaqosha abantu. Bathandekayo, you haven't fulfilled the assignment. He said you haven't fulfilled the assignment. The burden will still remain, the hunger will still remain until you fulfill the purpose of God, ukuthi uNkulunkulu ukubizeleni. That's when you'll be able to overcome, that's when you'll be able to rise up, because you have fulfilled the purpose of God. And the man said ukuthi, what is life? Life is when you fulfill the purpose of God. Uma wenza intando kaNkulunkulu ngempilo yakho, that's when you have done imbathandeka impilo. Usungakaye usathi uyaphila, usenza izinto zasemhlabeni, you haven't done the purpose of God. Until wenza intando kaNkulunkulu, that's when you have fulfilled and completed done what, bathandekayo? Intando kaNkulunkulu. Akumelanga bese siyafika emngcwabo ukuthi cha, bazona uyidlalile indima yakhe emhlabeni. Semele sifakaze ngawo usonele uyidlala indima yakhe. But we know you were a prophet, but you didn't do your office. We know that you were an intercessor, but you didn't intercede. Abathandekayo, we know which you were called to do that, but you were unable to do those things because you were abathandekayo, you were not aligned to the mandate of God. Abathandekayo, because one of the things that will esikwazi ukuthi sifulfill the purpose kaGod, noma for us to carry the revival of God, it's when we know our identity in Christ. The day you know ukuthi who are you, if you know yourself ukuthi I am Joseph, run as Joseph. If you know ukuthi ungu Esther, run as Esther. Don't do other things. Even you can see other people benza ezinye izinto. Umfundisi yena ngumpostoli, uyazazi ukuthi mina ngumpostoli, ungangifaki le office ngoba mina yini bathanda ngumpostoli. So I mean, the more you know ukuthi wena ungubani, that's when you will be able to complete izinto. Ngesinye isikhathi bathandekayo, ibizo lethi yilona esivulela umnyango. The day you master your calling, that's when things will happen for you, because esikhathini esiningi you think ukuthi izinto, they are not happening for me. It's because you are not aligned. The Bible tells us ukuthi abantwana baka-Israyeli basuke bakhuluma khuluma indaba ukuthi, "Nkosi, asikwazi ukuhamba ngaphandle kwakho, asikwazi ukuhamba without your direction." Kungakho iBhayibheli lithi uJesu, uNkulunkulu, uNkulunkulu wakade bahola ngelifu emini, kodwa ebusuku wabahola ngani bathandekayo? Ngelifu lomlilo, because there is direction when you are aligned. But when you are not aligned, then you will miss the purpose of God. Because this fire demands that you know your identity. Who are you? You are called. You are called. You are a worshiper. You are a prophet. You are evangelist. You are bathandeka. Ungumsizi, ungumakhi yonke lento. Fulfill your mandate. Fulfill your purpose. That purpose is the one that will make you ukuthi ubambe imvuselelo kaNkulunkulu. Ngoba the first point into ebamba imvuselelo in a gift that you have, is the talent that you have, is the purpose that you have. It's the one that will help you to fulfill the purpose of God. Praise the Lord. Bese ngizwa time mina ngimncane. Who said you are young? Mina ngakutshela ukuthi ngicayine kuba ngumfundisi yo. In so many years bazalwane. Abangumfundisi ka grade 10. Hlele deskini. Hallelujah. Grade bani bathandekayo? Grade 10, hayi grade 12, grade 10 bishop. Ngoba bishop is grade 12. Grade 10. It was grade 10. That's when I started. It's almost over more than 10 years manje. Being a pastor. But the purpose is to fulfill the purpose of God. The agenda is to fulfill the purpose of God. The more you seek yourself, the Bible says ukuthi Jesu wababiza wathi mabeze kuye before he sent them out. Because that's what God does. uNkulunkulu akakwazi ukukuthumela ezweni ungakezi kuye. Because when you come to him, that's when you will identify yourself ukuthi wena ungubani. The more you discover yourself, then that's when he will send you out. Ukuthi go and preach, go and heal, go and do that, go and sing. Why? It's because you attend. You've been transformed. So wakhekile, ulungisiwe. Hallelujah bathandekayo. Hallelujah bathandekayo. So all these things ukuthi you need to know your identity ukuthi ungubani kuKristu. Ulithi iBhayibheli likhuluma ngoMoses, lithi uMoses wathi nakahlangane nesihlahla esivuthayo sasokhuluma nephimbo lapha. Uthi ngikubizile ukuthi ngifuna ukuthi ukuthathe uyokhulula abantwana bakwa-Israyeli kuphi eGibhithe. There's one thing that I understand about Moses, engiyithandayo ngoMoses. That's why I love Moses. Lithi iBhayibheli uMoses watshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyakuzwa yonke le nto eyayisho. Kodwa mina Nkosi nginenkinga eyodwa. Nginenkinga yamalimi Nkosi, angikwazi ukukhuluma. Ake bathandekayo. Because when you discover yourself ukuthi ungubani, after discovering ukuthi ungubani, then he needed to deal with his weaknesses. Ukuthi weakness yami Nkosi, angikwazi ukufihlela Nkosi ukuthi angikwazi ukukhuluma. Ngoba sinenkinga sesigcwele bathandeka, senza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa simfihlele ama weaknesses wathu ukuthi Nkosi sehluleka le, and nasekumele ufike eGibhithe sekuyinkinga, sekumele ukhuluma usakwazi ukukhuluma ngoba wafihlela umuntu ongaletha isolution. Fihlela umuntu ongaletha isolution. Wakhuluma Moses wathi hayi Nkosi, hayi ngiyakuzwa, ngiyayizi agenda yakho i-clear Nkosi, and ukukhombisa nama signs, everything, uyangiprovela ukuthi vele you have called me, but Nkosi nginenkinga into eyi-one, angikwazi ukukhuluma, and ungitshele ukuthi wena mangihambe ngiyokhuluma nale ndoda ukuthi mayikhulule, awusho ukuthi ngiyobabulala, uthe mangiyomtshela ukuthi akabakhulule. That was his assignment to ukuthi akhulume noFaro ukuthi hey Faro, khulula abantu bakaNkulunkulu. So manje we have taken our weaknesses ayenza izinto zethu uthi hayi lena uNkulunkulu ibekele ukuthi azongibamba ngayo, yeah, uNkulunkulu uzongibamba ngayo. That's a weakness that you're supposed to expose to the Lord. Ayikho into uNkulunkulu angakwazi ukuyilungisa. Abathandekayo, ayikho njani bathandekayo into engakwazi ukunjani bathandekayo. So meaning you reveal your identity, find your identity and be honest to the Lord ukuthi Nkosi ngiyahluleka baba, ibhande lami alilungi, alungi. Awukwazi ukukhishwa ibhande ngaphandle, akwazi ukuthi ukhishwe ibhande ukuthi alifaseki, but utshela nje uNkulunkulu ukuthi Nkosi alilungi. God will make a plan ukuthi how he is gonna deal with your belt. Amen. Ayazayi miss call ke leyo. Yes. Ayazayi miss call. So we have to expose our weaknesses because elinye iBhayibheli tshelanani isono senu. Lisho kanje iBhayibheli ukuthi tshela omunye isono sakho, confess your sins to one another. When you confess your sins to one another, that means you are usinciphisa amandla. Amen. Usinciphisa amandla. Usinciphisa amandla. So find your identity. Ukuthi who are you in the body of Christ? The Bible says ukuthi God has called many of us. Abanye babize ukuthi babe ngabaprofeti, abanye babize ukuthi babe abapostoli, abanye babize ukuthi babe abavangeli, abanye babize. Those are the things that is supposed to be active in the church. Umfundisi is umpostoli. Apostles, they establish other men. Alibathandekayo. Umpostoli ukwazi ukwakha abanye abantu. That's why we call this an apostle, because he can take other offices. So meaning you are in the right place. You have the apostle. Even if you are a prophet, he can help you. Even if you are a umvangeli, he can help you. Even if you are a pastor, he can help you. Even if you are a teacher, he can still help you, because he is able to take all these offices. Amen. Because the house of God is where we get established. It's where we identify ourselves with singabobani enkosini. The day you discover yourself, how you will become dangerous. I'm telling you, sin will run away from you. The day you lose God, that's when you will go back to sin. But as long as you have Christ, you find your identity. Alibathandekayo. Matthew chapter 3, verse number 11. So finding your identity, which is the first thing that you must do as a believer. Oh, Nkosi yami, isikhathi sami asinkulu. Egameni likaJesu. Oh. Are we following something ukuthi abathandekayo? So meaning, in other words, we are called, we have fire, we carry the fire of God. Alibathandekayo. Utshela makhe ukuthi makhi, you are called. And in this generation, kule inkathi lezi. Do you know that the most beautiful thing about God ukuthi ithi iBhayibheli uJesu uNkulunkulu wasindisa umuntu nakaqeda the same person wangamthatha wangamyisa endaweni yakhe special, kodwa waphinde wambeka to the same world, because uyamthemba umuntu ukuthi he will bring a transformation in that territory. Alibathandekayo. So meaning it change will happen the day when you discover yourself. Alibathandekayo. Change will happen the day you start to rise up. Alibathandekayo. So meaning whatsoever that is bothering your family will start to turn around, noma izokwazi ukuguquka the day you emerge, ukwazi ukuvela, until uvela ube yihlumela, because if you don't emerge, if awukwazi ukuvela, that's when the devil will deal with your family. He will use your family. He will make an example with your family while you are there uthi ungumntwana kaNkulunkulu. Those that has find the identity, they are led by the Spirit of God. They are Hallelujah. spiritually led by what? By God. Please read for us Matthew Incwadi kaMatthew chapter 3 verse 11. 11 and 12. Please rush for me. Mina nginibhaphathiza ngamanzi. Mina nginjani bathandekayo? Nginibhaphathiza That's why it ngamanzi. speaks of repentance. That was the baptism of John. John bekabhabhathisa abantu for repentance, ukuthi baguquke. Wathi nakamfaka emanzini ukuthi sign of what? Lokuthi usindisiwe. Hallelujah bathandekayo. Yes, continue. Kube ngukuphenduka. If I have time, there's one example that I have in terms of baptism. Ukuthi when you baptize you, we baptize you, sikufaka emanzini umfundisi. Uma sikufaka emanzini asikufafaza. Amanzi akha mhlawumbe bayafafaza. Mina ngibafafazi bazalwane abazalwane. Abazalwane ngiyabaqwelisa. Lami nisho kanjalo. Bengibatshele last week Sunday ukuthi uyaqwelisa. Noma ngase siyakubhabhatisa sakubona ukuthi uyasiqwelisa wavela siyophinda ngoba ukangeni wonke. Until uzongene wonke. Alibathandekayo. Because iBhayibheli likhuluma ngomunye, iBhayibheli likhuluma ngomunye umuntu wathi nakangena amanzi, lithi iBhayibheli amanzi waqala waba la enyaweni, which speaks of transformation in terms of your ways and going. Lithi iBhayibheli afike la amanzi afike emadolweni, which speaks about what? Prayer and all those things where you bowing down to God, obeying the Lord, which speaks of when it comes to lifike ekhalweni. When you speak about the loin, ikhalo lakho, speaking about your loins, which is the people obizele bona. It also speaks about you being awuthintathinta. So meaning this one you are baptized, meaning you are uyazinikela. Hale bathandekayo. So la khalweni then amanzi adlula eza entameni. Hale bathandekayo, ukuthi entameni awusabheki na yonke indawo. So meaning ngala ntameni, bese aphinde futhi amanzi abuya kuphi? In the head. So meaning your mindset and your You offer your body as a living sacrifice. You transform your mindset and all those things. That's what I believe. That's what I normally explain. Umuntu angibuza embhaptizini, ngitshela kanjani ukuthi siyofaka emanzini. Amanzi afika la, number 1, ukutshintsha ukuhamba kwakho, kwenza kwakho konke okwenza siyakulahla. Number 2, uza la your transformation, you obey God. God is the only God. uNkulunkulu uye yedwa, munye uNkulunkulu, ukhonza yena. Number 2, sithi lana ke ukuthi awusathintwa thinta, awusahamba hambe nje wenza izinto nokungamele uzenze. Phinde sibiza lento yami ukuthi awusahamba ujikajika wenza noma izinto, uvumela abanye abantu bakujikisa ngenxa yokuthi bathe jiko yale, ungabi lesandla esijikajikayo ebandleni, ngoba kunabazana abajikajikayo. Nakufika lomunye uza ngapha, na uyakhulumela ivangeli naye uza ngapha, awu understand ukuthi ngumzana umuphi lo mlilo ophethe wena, ngoba wonke umlilo wakho na use south use south, na use north use north, na use east use east, umzana onjalo, because awukayitholi. When you unawuthola bese kuthi speak about the mind being transformed, your mindset, iguqula kwengqondo. Continue nkosami, isikhathi sami siyongishaya. Kube ngukuphenduka. Kube nguphenduka, yes. Kepha yena oza emva kwami. Kepha yena onjani bathandekayo? Oza emva kwami. Oza kuphi bathandekayo? Speaking about Jesus, yes. Unamandla kunami. Unamandla kunami, yes. Engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yebo. Yena uza kunibhabhathisa. Yena uza kunibhabhathisa, yes. Ngomoya ongcwele. Ngomoya onjani bathandekayo? There is a baptism of the Holy Spirit. Hallelujah bathandekayo. So those who abangabantwana bangikho, they are led by the Spirit. Let me open that verse egameni lika Jesu for you so that you can know ukuthi there's a verse like that egameni lika Jesu. Abangabantwana baNkulunkulu baholwa ngumoya oyingcwele. Hallelujah bathandekayo. They are led by who bathandekayo? By the Holy Spirit. Hallelujah bathandekayo. Which is Romans chapter 8 verse number 14. It's for those who are led by the Spirit of God, bangabantwana bakaNkulunkulu. These are the children of God. Hallelujah bathandekayo. Romans chapter 8 verse number 14. Hallelujah. Go back, continue on your verse. Continue that verse. Kepha yena oza emva kwami. Yena oza emva kwami, yes, unamandla to do what bathandekayo? He will baptize you with bathandekayo ngomoya ongcwele and what? Nangomlilo. These are the baptism that happens in the believer. A believer is supposed to be baptized with water. The second baptism is supposed to be baptized with the Holy Spirit. The third baptism is supposed to be baptized with fire. So meaning the first baptism is the repentance. The one of the Holy Spirit is about being led, directed, controlled, governed. All those things. The other one's about the baptism of fire. That means God is baptizing with you with fire. That means you are fully being empowered and being sent out. Amen. And we so he baptized with water, then John baptized with water, then baptism of the Holy Spirit. Who is the Holy Spirit? You may see this. Who is the Holy Spirit? The Holy Spirit is in the Holy Trinity, the Trinity of God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So meaning the Bible tells us God is the creator, then Jesus is the one that came to save, Emmanuel. God is with us. He speaks about the restoration, meaning Jesus restorer. Then the third one is about God the Holy Spirit, which is umoya ongcwele, which is the promise of God. Ukuthi uJesu wasinaka wathi kufanele ukuthi ngihambe ukuze kuthi kuze isethembiso. Ubani bathandeka? Umoya oyingcwele. That's the Holy Spirit. Is full of, is what the Spirit of truth. It also says it's the Spirit of truth. John chapter 14 verse number 16 verse 9. I will ask the Father and he will give you another helper. That means the Holy Spirit is a helper. Meaning umoya ongcwele ungumsizi wempilo yakho. That's why you need the Holy Spirit, because the Holy Spirit will help you. He help you. The helper is the Spirit of truth. So meaning uma akusiza ukusiza ngeqiniso, meaning his direction is directing you to the whole truth. So meaning ukudirectela entandweni kaNkulunkulu. So meaning you don't need a man to tell you ukuthi akumelanga uyenze lento leyo uma sosindisiwe. It is the Holy Spirit that you have that will direct you ukuthi hayi cha ungangeni. That's the Holy Spirit that you ozotshela ubaba selele ekuseni abantwana baye esikolweni avuke kuqala 10 namhla i-off day but I need to wake up kuqala uphume mina egate ngoba kunento engingayizwa kahle lakhaya. That's the Holy Spirit okwazi ukusiza umama angaboni into ezihamba kanjani, but because of the help of the Holy Spirit akwazi ukuthi lo mfana lo mntanami ngiyamuzwa ukuthi udadisha naye kodwa i-agenda yakhe angiyiboni kahle, because you have what? The Holy Spirit. What the Holy Spirit? The helper, the helper, the comforter, okwazi ukusiza la sizwa khona ukuthi we are weak, we lack understanding. He will bring understanding because he's what? Ungumsizi wethu. Yabathandeka, kunomsizi omkhulu odlula abantu. Imindeni iyashiya, abantu bayashiya, amabandla ayasijikela, kodwa kunomsizi omkhulu okunguJesu Kristu, okunguMoya Ngcwele ohlala ngaphakathi kwakho, which is the Holy Spirit. So that's the helper that he will lead you to all truth. So mina uzokusiza ukuthi wazi intando kaNkulunkulu, ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu, that's the truth, because Jesus, the truth is Jesus. When you eat the scripture, ufunde iBhayibheli, you are eating the truth that will fulfill you. Akwazi ukuthi akutshele iqiniso. Lithi iBhayibheli ngomuntu wesifazane uJesu ahlangana naye athi cela amanzi, ukuthi I am thirsty, ayeba ukuthi cela phuzisa amanzi, wathi thina asiphuzisani nawo. Wathi uJesu kube bowazi ukuthi lona Come on now. are thirsty. Yes. Oh, we are thirsty. We are thirsty. Kube besazi bathandekayo. Ah. Kube enkosi yami, kube ngapha makhithi mabeze ngikhuluma noma makhi Nkosi yami, kube bewazi ukuthi sihlangane endaweni enjani, kube bewazi ukuthi lo Jesu esinaye, kube bewazi ukuthi siphatheni, singena la kuthiwa kungenwa khona, siphuma la kuthiwa phuma khona, sifohla la ngafohlwa khona, because we have a helper. Msizi. Sinomsizi bathandekayo, sinomsizi onqamula izifo ezihamba amakhokho bethu, kodwa besiyafika kithi uthi kungani yona ngakhona ukuhlala kuyo yena anayo. You carry something, there is fire ngaphakathi kwakho, umlilo, kunomlilo. There is fire from above. There is fire from above. Uletha umlilo. He brings truth. He's our helper. He's our helper. Oh, umsizi wethu. Lithi iBhayibheli izwe alizange limbona. Yena loyo owavela kunobumnyama, wavela ekukhanyeni. Lithi ubumnyama akwazanga ukumcisha, akwazi nokumcisha, ngoba lesikhondawo ukuka luthi mhlawumbe akudingwa nasibani ngeke, lithi akudingwa nasibani ngoba ukhona yena, ulilanga. Asidingi lutho, asidingi nduphe, asidingi uphahla, asidingi ibhusi, kodwa ukhona owafa. Hayi, impilo la mhlabeni idulile, kodwa ikhona impilo yasezulwini, ikhona impilo yamahhala ene wasifela uwedwa wasemhlabeni. Akosa bengiyini mina ukuthi yena aze angithande kangaka? Bengiyini mina? Awudlamini. Yeah. Bengiyini? He's the helper. The helper is the spirit of truth. The helper is what, bathandekayo? The spirit of truth. Another thing that he does, the Holy Spirit, he's the power from heaven. He's what, bathandekayo? Unguyini bathandekayo? Ungamandla avele ezulwini. Luke chapter 24 verse number 49. That's one, my father. Okay. Luke chapter 24 verse number 49 says, "Remember that I will send to you the one my Father promised. Stay in the city until you are given that power from heaven." So many, you have to remain. Oh, Nkosi yami bazalwane, kuyahlaleka kuye. Kuyahlaleka bazalwane. Kuyahlaleka babuza ukuthi uhlaleleni ngoba ingane zakho zizenza izinto kabi, kodwa siyabona inkonzo. Kanti uNkulunkulu wenzekela ukuthi kunento engiyilindile. Kunento engiyilindile. Akabonakali. Izoba yikho. Akabonakali. He's the power from heaven. Ungamandla asezulwini, avele ezulwini, akusiwona amandla abantu. Akekho umuntu ongangibalela, kungakho naye akadalwanga ngentando yabantu, kodwa uyintando kaNkulunkulu. Kungakho uJoseph asathi u-engaged to Mary, wathola ukuthi kunento ayiphethe evele emazulwini, wathi yakhuluma wavala umlomo, ngoba lento ayiphethe uMary akusiyona into ukuthi ahamba ikhuluma. Ah, that's the one. He's the one, is the power from heaven. The power from heaven. The power from heaven. The power from heaven. So why do we need the Holy Spirit? That's the function of the Holy Spirit. His function in John chapter 16 verse number 8 to verse number 9, he helps. When the helper comes, he will show you, he will show the people of this world how wrong they are about sin, about being right with God, and about the judgment. He will prove that they are guilty of sin. That the function of the Holy Spirit. Ukuthi uMoya Ongcwele uzele, bathanda sizokhuluma ngoMoya Ongcwele, angithi bazalwane? So I'm trying to cover the topic egameni likaJesu. Uzele ukuzo expose. Haleluya bathandekayo. That the function of the Holy Spirit. UMoya Ongcwele uya expose. Uyakurevealeka ukuthi hayi mani, kunento engekho right man. Lungisa lento lena man. Haleluya bathandekayo. That the Holy Spirit, he exposes. Haleluya bathandekayo. He exposes. And futhi uzokhombisa ukuthi liphi iqiniso. So he will guide you into all truth. He will lead you to the truth, which is John chapter 6 verse number 10. But the Holy Spirit, where,